Merhaba doğa dostları. Bugün 24 Aralık 2018 saat 17:30. Şu anda İznik Gölü'nün Boyalıca köyünde hayatımızın en güzel günlerinden birini yaşamaktayız. İrfan kardeşimle beraber bugün sağ olsun bize bu imkanı sundu. Biz de günümüzü güzel bir şekilde yaşamaya karar verdik İznik Gölü'nde. Ben şahsım adına Erol Uçar, İznik Gölü'nün Boyalıca ve Çakırca sahillerinde her zaman benimseyen, oralarda vakit geçiren bir doğa dostu olarak tüm Türkiye'de yaşayan bütün dostlarımıza bu köylerimizi görmelerini, ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Ben yıllardan beri İznik Boyalıca'da yelken yaparak bu güzel köyün güzelliklerini keşfettim. Bu güzel gölün güzelliklerini keşfettim. Hala da bu güzellikleri yaşım 60 olmasına rağmen keşfetmekteyim ve bu olaydan çok büyük zevk almaktayım. 2 tane yelkenli teknemin İznik Gölü'nde ikisini de kullanma imkanım oldu. Bunu YouTube'dan seyredebilirsiniz. Boyalıca'da ve İznik'te yelken keyfi dediğinizde alabilirsiniz. Değerli dostum İrfan da bize burada vermiş olduğu katkılardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisi hem uçuş elemanı, hem doğa dostu, hem motosiklet dostu. Her türlü aktiviteleri canı gönülden yaşayan bir dostum olduğu için kendisine çok tebrik ediyorum. Yaşam boyunca kendisine mutluluklar diliyorum. Bütün dostlarımıza, bütün doğa dostlarımıza gönül dolusu bir güzel sonbahar akşamından en güzel akşamların sizlerin olmasını diliyorum. Hoşçakalın. İyi akşamlar.